Турнир Малусӕг райдыдта Цӕгат Ирыстоны аивадон гимнастикӕйы ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой спортсменты ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ гыццыл чызджытӕ тренировкӕ кодтой ӕрвылбон. Уӕлахиздзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы турниры ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕн. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Рог, уӕздан ӕмӕ аив у ӕрыгон гимнасткӕтӕн сӕ алы фезмӕлд дӕр. Абон сӕ алчидӕр архайы йӕхи хуыздӕр равдисыныл. Кӕд нырма хӕрзӕрыгон сты, уӕддӕр сӕм фидӕнмӕ стыр фӕндтӕ ис. Скажи, пожалуйста, сколько ты занимаешься гимнастикой уже? 5 лет. А какие у тебя планы в дальнейшем? Видишь себя в гимнастике? Будешь заниматься? Да. А какая твоя самая главная мечта и цель? Хочу стать олимпийской чемпионкой. Алы ӕнтыстдзинад дӕр ацы спорты къухы бафты ӕрмӕст ӕрвылбон дӕхиуыл куы кусай, уӕд. Цӕмӕй ерысты фӕуӕлахиз уой, уый тыххӕй ӕрыгон спортсментӕ архайынц ӕхсӕзгай сахаттӕ боны мидӕг. Цӕмӕй сывӕллон исты ӕнтыстдзинӕдтӕ равдиса, уый тыххӕй хъӕуы тынг бирӕ рӕстӕг ӕрвитын спортивон залы. Къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты, сахат кӕнӕ дыууӕ сахаты куы архайа, уый гыццыл у. Ам хъӕуы кусын бирӕ, уый дын хореографийыл, техникӕйыл дӕр ӕнцон ӕмӕ тагъд хъуыддаг нӕу. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой архайджыты ӕгас Цӕгат Кавказы федералон зылдӕй. Сывӕллӕттӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕны, сты курдиатджын. Иу ерысӕй иннӕмӕ сӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дисы ӕфтауынц. Мӕхӕдӕг дӕр фӕхъуыды кӕнын, ахӕм цыбыр рӕстӕгмӕ сын уыйбӕрц куыд бантысти, ууыл. Уӕдӕ гыццыл чызджытимӕ иумӕ уӕлахизмӕ бӕллынц сӕ ныййарджытӕ дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у сӕвӕрын нысан ӕмӕ йӕм иумӕ цӕуын. Афтӕмӕй тынгдӕр цымыдис кӕны сывӕллон. Самое главное. Сывӕллонӕн кӕддӕриддӕр хъуамӕ уа йӕ цуры, ӕмбарын ын кӕна, йӕхиуыл кусын ӕй кӕй хъӕуы, уый. Нысанмӕ цӕуын хистӕр адӕймагӕн дӕр зын куы у, уӕд сывӕллон та куыд архайдзӕн? Уымӕй уӕлдай ма скъолайӕ дарддӕр саби спорты хи куы фӕлвара, уӕд уымӕй хуыздӕр цы ис? Хуыздӕр йӕхи чи равдиса, уыдон бацархайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Тренер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ уырны, нӕ гимнасткӕтӕ уырдыгӕй дӕр кадимӕ кӕй ӕрыздӕхдзысты, уый. Дзадзойты Фатимӕ, Габута Алина, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.